Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq byanlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ircuf shawr-eu Kalizaq deuq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui janr-awr, yanoeqkeuv-eu garkawv mae. Kalizaq geuflar nar, Yeqsur-anr jan-awr ircuf yashawr-awr, Yeqsur-anr yanoeqkeuv-eu yawbui lafkhoer yagawf ler-eu mae. Yawbui heu hmq-aq, Yeqsur nae mrmaeq yaf-euq mae. Ardanq bae ngae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr mrmaeq naeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-aq, aqdui-euq iqbax gharduq kamq shir-euq gar maqbi ngaer-eu gharduq, aqyawf-anr jan-eu deuq tiqyir sar-iq tiqyir bimr davlef-awr, aqyawf zafkale ngae keuvni aqyawf-anr binoeqkeuv binoeqmawr-eu gharduq mrmaeq naeq yaf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 26 hawr 28, yawhuiq 26 yawnyir 26 hawr-eu 28-anr keuvni hawsher. Heu-aq, Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq yaf-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Heu-aq, Yeqsur nae ngaq-anr biflaf-euq yanr mae. Ngar Yeqsur jawrgar nae ya-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-euq jir-anr jawr-eu Kalizaq deuq mr-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr biftaq yaf-eu dawq dawqtawvluf narhaq geufni, ngaq-anr kharjan lar-euq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Pyeuf baebae lar-euq Kalizaq armur teudeuq-aq, tiqkhaeq maqtaq ni yanr heu hmq janrluf mrluf-eu mae. Aqyawfmaf yawqnan navluf uqduq tanqnymr nymrma-anr tiqkawv lof-aer davler-eu uqtaf, laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer, yawqha-euq nymr-anr tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur naeq-aer tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-awr ghaq bif-eu mae. Pawrluv Daqlor meuq-anr irkeuv ngae, khoergar 7 nan jawr-awr, nishawq dov-ir ma laer Pawrluv noeq-eu mirnae, khoergar jawr-eu Kalizaq deuq-anr, khoerngae mir aqyawf saerghanr tser lar ngae keuvni dawqmaeq maeq-eu mae. Uqbya byalar ngae keuvni aqyawf Kalizaq khoerdeuq naeq-aer garkawv ghawqmya jeq ja ur ja sawr-euq mae. Khoernar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf khoergar nae dov-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-awr ircuf shawr-euq deuq, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui yajanr-eu heu-aq, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr iqnan keuvni daefluf mae laer noeqmawr-awr noeqkeuv-eu yawbui tiqbui pyeuf-eu mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur kamq shir ngae yoerle-euq siq-aq, Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr taf-eu mae. Dawqma sarjax yawoer-aq, maqkakhof nya. Dawqma sarjax yawshuif hmq taef-aer kakhof nya-eu mae. Dawqma sarjax yawshuif-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-anr taf-euq mae. Yeqsur-euq siq mae. Dawqma sarjax yawoer-aq, yawryaq mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq yawryaq saef-awr, yawryaq-euq siq Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, aqyawfmaf-euq iqbax-anr bidaeq kaq-euq mae. Jeqzaq-euq siq nae iqbax maqciq shawr nya-a. Miqyaer yawryaq-euq siq-anr haw-awr, aqyawfmaf-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-eu taefmae. Aerkhawf, dawqma sarjax yawshuif-anr taf-eu Yeqsur kamq shir ngae yoerle-euq Yeqsur-euq siq-aq, iqbax-anr daeqkaq-eu maqngeur-a. Burcoeni bacawqni tsiqshawr-eu mae. Teumirnae, dawqma sarjax yawoer hawr-eu yawshuif-aq, yawr beugar-eu mae. Yeqsur shir ngae yoerle-euq siq-aq, iqbax pyaeqnaeq-awr, burcoeni saqlaq saqhmq navmaqtser bacawqni pyur of ni tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, yawbui heubui-aq, Yeqsur aqyawf maqkamq shir minav-aer nae, aqyawf shir-euq gar binoeq keuv laer mr maeqnaeq taq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqyawfmaf ciqhawq dzaqghaq ngae, Yeqsur aqgaf jav-eu danq-eu hmqmaq ciq-awr aer-eu, Hmqmaq heu-aq, ngaq-euq siq lafkhoer dawqma sarjax yawshuif ma. Nawmaf khardawr ngae yawqpov navluf ngaq-anr noeqkeuv-awq laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 16 hawr-eu 18, yawhuiq 10 yawnyir 16 hawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, aryamq khoeryamq lafkhoer ngar aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, dawqma sarjax heulof-aer ma. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer dawvanr naeq-awr, aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur khoertav boftaq ma laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-euq iqbax khawr-eu aqyawfmaf-euq banq-eu muiq-eu deuq-anr maqnoeq taq laer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aer-eu mae. Iqbax khoerdeuq-anr pyaeq ghaq nar, iqbax-euq gharduq lawrnaeq-eu jeq maqpar loq mae. Khoermirnae, muiqdzaeq-eu dawqma sarjax khoer-anr yifni Yeqsur mrluf mae. Dawqma sarjax yawshuif laeqhmq lavsav-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur jawrgar maqaer, Aqbeqlav-euq siq navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu sarjax dawqkawq pyeuf-eu, byav-saeq-eu siq jav gar iqnan aqdui lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 6, 18, yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, bofdov taq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqtaf-aer, Yawsanr Miqyaer-anr taf-euq dawqma sarjax yawshuif-eu gharduq, ngamaf gar mrnya ni Miqyaer nae janrnaeq laf-eu mae. Bofdov taq-euq zanrdawq khofdawq-aq, bishir-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-aq, bidaef lar-eu jeq pyeuf mae. Zanrdawq khofdawq khoer-aq, khaqlo khoertav boftaq-awr, zanrdawq khofdawq khoer bif lef ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovle-eu mae. Morseq-euq myavpyawq khoertav bya-eu yawshaef khoer-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer gmq-eu yawshaef pyeuf khawf, yawshaef ardzaeq-aer khav-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-euq myavpyawq-anr maq haw peuq-a. Shir-eu jeq bi keuvle-eu zanrdawq khofdawq khawf, khoernav nav-aer khav-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer oe-euq ngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae bimr-euq gardeuq-anr tafler-eu yawshaef khanqsaer-aq, arnavni par khavjaeq nmr. Iqbax anr gar khaeqnaeq khavnaeq le-euq khoerjeq, khoernavni yawshaef khanqsaer anr nar, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf larni mr-eu heujeq, arnavni yawshaef khanqsaer par khavjaeq nmr. Marmar ni aer nar, nymq-mr-euq yawshaef khanqsaer heu khmq byajaeq-eu mirnae, arhu byadui dui-euq yawshaef khanqsaer khoer khmq miv-ir-euq gar dur-eu mae. Tiqkhaeq tiq yamq taef-aer gmq-eu jeq lafkhoer khawf, yawshaef khanqsaer anr-eu ngeur-eu nar, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu jeq lafkhoer yawshaef khanqsaer arnavni par anr paq nga. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf heulof-aer noeqtmq taq-euq mirnae, tiqpawf-iq maqguv ni ngaeqpeuq tmr peuq-eu ma laer aer-eu mae. Ngamaf Morseq-anr maqdur. Morseq-aq, aqyawf-euq myavpyawq khoertav bya-eu yawshaef khanqsaer khoer byov-ir gar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqbi mawr-eu gharduq, myavpyawq-anr saqpar daeqkaq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima ghanr-eu mae. Iqnan keuvni aqyawfmaf dawqma sarjax yawoer-anr khargui ngae, myavpyawq-anr saqpar daeqkaq-eu khoer maqyur jae-aq siq. Aqjeq mirnae aernar, Kali-anr maqtaf nar, myavpyawq-anr daeqkaq taq-euq saqpar khoer maqyur jae nya-a. Iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr khargui ngae, aqyawfmaf-euq nuima-anr saqpar khoer khmq daeqkaq taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghofkhof lar nar, saqpar khoer hmq-anr yurjae naeq-eu mae. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu heu-aq, Yawsanr Miqyaer-anr aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, aqdui-anr bibuq bi law-ir laf-eu mae. Aqdui dawqtawvluf myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq taq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer, aqdui-anr tiqjawr sar-iq tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqyawf-anr durler ni aqdui-anr bipar larluf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui heu-aq, Yeqsur kamq shir-euq gar hawr-eu aqyawf tiqpov parya Kali gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui kaqmur khoer dzaq-awr, khmqmaq khoer khar ciqdawr ngae, Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae keuvni, Yeqsur nae aqdui-euq iqbax gharduq kamq shirdan naeqlaf-eu gar, sarkir kamq luf-eu gar dur-eu mae. Teumirnae, Yeqsur yaqkale-awr aqdui-anr sheuqkhof laqle-awr, mq khoertav-anr aqyawf naeq-aer yajawr-awr jawqtaf gar noeqkeuv-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr mrmaeq naeq ngae, zaqlanr deuq-anr aertaq yaf-eu jav-eu mae. Ngaq Da-euq mirkhanq lafkhoer nawmaf naeq-aer aqgaf jav-eu yawshuif yadawr taf-eu arnan maqkeuv lar-euq khoerkeuvni, ngar aqgaf jav-eu heu maqpar dawr ma. Dzaqtaf dawrtaf-eu ngaq-euq aryamq khawf maqpar jav mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu gar khawf noeqkeuv-eu aryamq mae. Sanqpaq Yeqsur nuinanq nuiyu taq-awr mrmaeq naeq janrmaeq naeq-eu mae. Heu-aq, zaqlanr deuq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur-aq, sanqpaq pyeuf-eu, saqlaq khawf pyeuf-eu, Miqyaer khawf pyeuf-eu, pirma khawf pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu mae. Teu-aq, iqbax pyaeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf nar, aqdui iqbax maqbuq-ir nya-a. Teumirnae, Yeqsur nae zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu gar khawf noeqkeuv-eu aryamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 14, 15, yawhuiq 13 yawnyir 14, 15 lafkhoer, Yeqsur nae zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu garkawv aertaq-euq mae. Aqdui Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui heu janr-eu-aq, Yeqsur naeq-aer Kalizaq deuq naeq-aer cawqcawq taf jataf-eu jeq pyeuf mae. Kalizaq deuq Yeqsur-euq siq hawr-eu mawrdo-anr bigawf bibawv ler-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqdui Yeqsur-euq khmqmaq-anr dawr nar, naef-euq khmqmaq-anr maqdawr nya-a. Sanqpaq Yeqsur-euq khawqjeq-anr jawq nar, naef-euq khawqjeq-anr maqjawq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 16, yawhuiq 10 yawnyir 16-anr hawsher. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu bawq-iq jaq ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr dawr-eu khmqmaq-anr tafler-awr, ngar heulof-aer aer-eu ma. Khmqmaq khoer ciqdawr ngae, Kali-euq siq-anr aqdui tafler-eu jeq pyeuf-eu mae. Kaqmur ngawqpyaeq-awr jaq ngae, Kali-euq ghawrmawr-anr aqdui tafler-eu jeq pyeuf mae. Kalizaq yawqghaq navluf tsaqler dzoerler-eu lafkhoer, mawrdo tiqdo taef-eu lafkhoer taef-aer jawr ma laer aer-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqdui tsawrhaq ghawqmya ghaq pyeuf-eu khawf, kaqmur tiqsiq taef mirnae, ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, kaqmur tiqsiq-anr taef-aer aqdui taf-eu ma. Kaqmur tiqsiq laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr tiq mawr-anr aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu bawq-iq jaq-eu tsawrhaq deuq-aq, heudeuq mae. Aqdir yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar-awr, marmarni daefpov daefpar-euq Kalizaq ircuf shawr-euq deuq taef-aer jaqtaf dawrtaf nya-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Yeqsur khawf aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-eu mae. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler dzeur-awr nae zaqlanr deuq gar mr ngae, Beqtuvluv dawqmaeq maeq gar narhaq-awr janlar-euq deuq ircuf shawr-awr, aqyawfmaf-euq armur-anr gawvlar-awr, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu deuq-anr yawmuiq-aer dzawgeuf-awr, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shar-eu mae. Teulof-aer durni, Kalizaq aqsurghaq maqkaq, aqdir daefpov daefpar-euq tsawrhaq deuq taef-aer jaq-eu dawr-eu tsaq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq ngar Kalizaq geuf-eu mirnae jan-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha aerkhawf, nuima nuinoeq maqpar-eu uqtaf, iqbax maqnoeqpov maqnoeqpar ni aqcawq naeq-aer joe-eu nuikhanr huiq-eu tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu aqcawq-anr ja bu ja doer-eu jirbaq dawryaef-eu smrkhoeq khoeq-eu heudeuq-anr mr-eu tsawrhaq-anr cawqtaq cawqtaq laer ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer hawqjawq jawqtaf gar keuvni maqjawq taf ni yanr laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, lafnyir paw-euq tsawrhaq-anr ngar yarkhaq dar-eu maqloq. Aerkhawf, Kalizaq armur lafkhoer ur-eu deuq-anr nawmaf yarkhaq maqdar-aer aqjox-aer byaer nya ta. Lafnyir paw-euq tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer yarkhaq darnaeq taef-a. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, khaqyeu tsawrhaq deuq-anr nawmaf-euq lafkhoer maqbi jawrni taedov-awq laer aer-eu mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 3 yawnyir 6, Yawhuiq 3 yawnyir 6 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae ngamaf nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq lafkhoer maqmr maqshar nanr-eu deuq hawr-eu, ngamaf nae maeq-eu tsov-eu dawqdeuq-anr maqcaw tae-eu deuq naeq-aer cawq taq cawq. Armaf armur birpav-eu laer laejae-eu tsawrhaq deuq-anr khar teq-eu nyiq pov keuvni maeqnaeq-awr maqnarhaq nar, byaercaev caev-awq laer aernaeq-eu mae. Teulof-aer ghae-eu deuq-aq, armur lavpyav-eu deuq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Armaf armur pav-ir ni jan-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr garma sheuqbanq-eu lafkhoer, ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-euq lof-aer, maqmaeq maqtsov ni maqdur ler-eu jeq maeq-eu tsov-euq nar, aqyawfmaf-anr yanr-awq. Khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gar mr-eu maqngeur-a. Yawqha-euq uqma gharduq sharnoeq-awr, maershuir shuir-eu lafkhoer iqbax maqanr-eu tsawrhaq deuq-anr garma sheuqbanq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-eu garkawv, aqcawq siqnya jir mae. Khoermirnae, nawmaf gharduq ngar laqkhaq caer duidui mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Kalizaq geuf-eu nar, geuf-eu taef-aer lof mae laq? Maqlof-a. Tov-aer mar-iq aqjeq parya janr ta. Ngar iqbax yaq ma. Ngar iqbax yaq nga laer noeqpov noeqpar-awr nae, ngar Yeqsur-anr jan ma laer noeqcaev nar, yawqha jan-eu bimawr-eu sarkir bipyeuf-eu gharduq ircuf yashawr mae. Ircuf shawr-eu jeq-aq, Yeqsur kamq shir-awr duqpanq-anr ghofdaef lar-euq gar taf-eu mae. Noeqshaq-awr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq navluf ngaq-anr ngaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq khaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.